Mi nombre es Nelson Waldemar Juárez, soy el director de financiero y tengo a bien presentar los ingresos y egresos correspondientes al periodo de enero a julio del presente año. Para iniciar, voy a darles el cuadro de lo que son los ingresos propios. Donde al mes de julio tenemos un ingreso de 1.417.782.23, lo cual lo integran de los fondos que la MUNI percibe por conceptos de servicios y arbitrios. Por mencionarles algunos servicios que brinda la municipalidad, tenemos lo que es canon de agua. De enero a julio tenemos un ingreso acumulado de 319.225 quetzales. Lo de que es cementerio, para su información, la municipalidad contó con la compra de un terreno anexo al cementerio, lo que es Bisaño Dorados. Posteriormente, más adelante, el señor alcalde va a dar una mejor explicación de esto. Solo para comentarles lo que es la venta de lotes, que son de enero a julio, son 305.700 quetzales. Por concepto de valor de boleto de ornato, de enero a julio tenemos un ingreso de 301.944. Piso de plaza son los ingresos percibidos por concepto de mercado, para lo cual tenemos un ingreso de enero a julio de 98.423. Arrendamiento de locales. Estos locales son los del mercado y algunos otros locales que la municipalidad ha dado arrendados. Para lo cual, de enero a julio tenemos un ingreso de 74.710. Concesión de servicios de agua potable. Son los servicios que la MUNI ha cedido ha vendido medias faltas de agua. De enero a julio tenemos ingreso de 23.600. Posteriormente se les va a entregar ahí un resumen que lo mismo que están viendo en la presentación se les va a entregar a cada uno para que lo vean más detenidamente. Y para lo cual, solo de lo que es ingresos propios, como les comentaba, tenemos el ingreso de 1.417.782.23. Seguidamente les voy a dar el informe de ingresos ya por aportes del gobierno central, para lo cual el cuadrito ahí lo que es lo del IUSI también va lo que es ingresos propios. Sería un cuadro donde va a generar los ingresos propios tanto los del IUSI, que son ingresos propios también, como los aportes del gobierno.